Shabbat Shalom. I believe that we're just about time to begin. Let me make sure I turned on. You should be able to hear me. And when we walk into a sanctuary as beautiful as ours, we think of the words of that prophet who spoke against us, or tried to, and discovered that it didn't work out so well. Matovu ohala Yaakov, Mishkenotecha Yisrael v'ani barov hasdecha avovetecha eshtachave el hechal kodshecha biratecha. Adonai, I love this house, the place of your glory. Before my Maker, I bow and worship. May this be an auspicious time for my prayer. Your love, God, is great. Aneni b'emet yishecha. Answer me in your true deliverance. So Shabbat Shalom and welcome to Bnai Israel. I'm Rabbi Weintraub, and Chazan Schultz will be joining us in a little while. He's here, just will be joining on the service in a few minutes. We'll open today in our Sim Shalom for Shabbat and Festivals, this book, on page 63. First, we give thanks for our body and soul and the gift of Torah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher yatzarta adam bechmo uvaro nekavim chalolim halohim galoi v'dei k'nei kedesodecha she'im yifateh echad michem o yisatem echad michem אי אפשר להתקיים לפניך baruch atah Adonai ורפא כל בשר מפליל הסול לאלוהי נשמה שנתת בי טהורה היא אתה בראת תציר עצרת ונפחת בי ברוך atah Adonai המחזיר נשמה לבקרים מתים Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher קידשנו מצוותיו וציוונו לעסוק בדברי תורה. וערבנה Adonai Eloheinu את דברי תורתך בפינו ובפי עמך בית ישראל ונהיה אנחנו ותתאי עמך בית ישראל כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. ברוך atah Adonai המלמד תורה לעמו ישראל. ברוך atah Adonai Eloheinu melech haolam אשר בחר בנו מכל עם ונתן לנו את תורתו. ברוך atah Adonai נותן התורה. May God bless you and keep you. May God show you favor and be gracious to you. May God show you kindness and grant you peace. We stretch, we rise, we breathe, and give thanks that we're able to do those things. Page 65. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lasak bina levein ben yom uvein laila. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shesani b'tzalmo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shesani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shesani ben Horin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam bokeach ivrim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam mabishar omim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir asurim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam zokev kefufim. Baruch atah Adonai Eloheinu rogar salamayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shesale kotzarkim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hamachin metzalei gaver. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam Ozer shel bigvurah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam matir shel b'tifarah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam hanoten le'ayev koach. You may be seated. Praised are you, Adonai, our God, who rules the universe, removing sleep from my eyes and slumber from my eyelids. May we feel at home with your Torah and cling to your mitzvot. Keep us from error and sin and transgression. Bring us not to trial or disgrace. Let no evil impulse control us. Keep us far from wicked people and corrupt companions. Strengthen our desire to do good deeds. Teach us humility that we may serve you. May we find grace, love, and compassion in your sight. And in the sight of all who look upon us this day and every day, grant us a full measure of loving kindness. Baruch atah Adonai gomel chasadim tovim le'amo Yisrael. Page 66. Yeratzon b'fanech Adonai Elohei b'levatzai. Midin kasher ben shacham ben sho ben brit ben shono bri brin riban kolai milat anaknu tanu. Ma kohenu ma gohenu ma nafar lefanecha levataynu. Avanachnu nebreitecha b'nei Avram abecha shnishma lechar me'oria v'zer yitzak yechidu. How good is our portion, how pleasant our lot, how beautiful our heritage, how blessed are we that twice each day, b'boker, v'erev, morning and evening, we can say, Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad Baruch Shem Olam Va'ed Atahu Shamatam Kadesh Shema Kadesh Shemecha V'Kadesh Olamecha V'Shvat Atarin Kanenu Baruch Atah Adonai Mekadesh Shemcha Barabim Atahu Adonai El Shemayim V'Shemayim Baruch Amet Harisham Etaharon Medecha
אתה עשית השמיים ואת הארץ, הים וכל אשר בם מכל אבינו שבשמיים, עשה עמנו חסד, בעבור שמך הגדול שנקרא עלינו. בית אביתכם, בית כביתכם, כי אתן אתם לשם תחילה בכל ימי הארץ, בשופטי שבטיכם לנחם אמר אדוני. In the middle of page 69, Lalechet bechol darachav, to walk in God's ways. Elu darchei HaKadosh Baruch Hu, these are the ways of God, as it says, Shne'amar, Adonai, Adonai, al rachum v'chanun, erech apayim v'rav chesed v'yemet, notzer chesed lalafim, nosei avon v'fesha v'chatav v'nakeh. Gracious, compassionate, patient, abounding in kindness, showing love for 1,000 generations, forgiving iniquity, transgression, and sin, and granting pardon. Maha makom nikra rachum v'chanun, just as God is called gracious and compassionate, af ata, so too we should be called gracious and compassionate. Ma kadosh baruch hu nikra tzadik, just as God is called righteous, we should be called righteous. HaKadosh baruch hu nikra chesed, that God is faithful and loving and compassionate. V'chasid b'chol ma'asav, af ata chaveh chasid. In all of our deeds, we should emulate God and be loving and compassionate. Yiratzim ofanecha, Adonai Eloheinu v'avateinu, shetitenu kenu b'toratecha. V'niyami tamadav shel acharon, hakohenu ohev shalom rodef shalom, ohev et habriyot, u'mekaban laTorah. Kaddish Rabbanan, those observing a yard site, please join with me on 71. Yitgadal v'yitkadash Shemei Rabba, B'alma divrach rutei v'yamlech malchutei, b'chayachon v'yamachon v'chayei dechol Beit Yisrael, b'agalav v'zman kariv v'yimru Amen. Yehei Shemei Rabba mevorach le'olam olomei olmaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitalev v'yitalal Shmei dekudsha v'ruchu. La'ela min kol birchata v'shirata, tush bechata v'nechamata, damaran b'alma v'yimru Amen. Al Yisrael v'Rabbanan v'al Tamidehon, v'al kol Tamidei Tamidehon, v'al kol man da'askin beraita, di v'yatra haden v'di v'al atar v'yatar, yehei lachon uchon shlam rabba, hina v'chista v'rachamin, v'chayin arichin amazon aravicha ufarkana min kadam avachon di v'shmaya v'imru Amen. Yehei shlam rabba min shemaya, v'chayim tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. Oseh shalom b'imromav. Hu brachamav yaseh shalom. Aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. You may be seated. The song for Shabbat, page 72. Hayom Shabbat Kodesh, Shavuot HaMikdash, Mishmor Yom Lamad Tov L'Adod Adonai, Zomer Chalak Bokar Stabach Chavot Alei Yisrach Nava Alei Kavno, Kimat Ma'agadu Masech Adonai. Sadiq Katamar Yifrak Eretz Baba Nahon Yizkei, Shetulim B'Veit Adonai Be'atod Eloheinu Yafricho Jenevam D'Sevav D'Shever Anim Hiyu Lagid Keshar Adonai Tzori V'Lo Ablat Tabo. Page 80, the psalm for this time of year from Rosh Chodesh Elul through Hoshana Rabbah. We remember and speak of our connection to the Holy One. We think of our journey of faith, of trying to feel that closeness, and even in the times when we feel more distant. LeDavid Adonai Yirishim Adonai Moschai Mimi Avchad Mikrov Alai Merarim Lechol Et Pasarai Tzarvev Aleichem HaKashalom Naflo Im Tachane Alai Machane Alo Yirali Pihim Takom Alai Mechama Bezot Ani Bateach Achat Shot Mekesh Shifti Betanai Kol Yemechai Hai Lazot Benoham Adonai Bakar Bechechalo Kietzonem Sukat B'Yom Ra'ah Shema Adonai Kol Yekra V'Chani Nevaneni Elecha Mar Libi B'Shkoshu P'nai P'nei Adonai Avakesh Altot P'nei Chaltem Horeini Luleihem Antilo B'Tov Adonai Be'eretz Chaim Kavel Adonai Chazak L'Yamech Tzibecha V'Kavel Adonai. We rededicate our souls on page 81. Mizmor Shir Chanukat Habayin Le'Navih Aramam Chad Evalim Zamulon Zekarav Zekar Kodshon V'Ani Barti B'Shavi Balemot Le'Olam Ma B'Tzabid M'Mi B'Rati Hashchat הפכתם מספולי פתחתי צחי וזני שמחה למען זוכל אדם אדוני לחי לעולם אודך. Mourner's Kaddish, page 82. יתגדל ויתקדש שמי רבה בעלמה תברח רותי וימלך מלכותי בחייכון ובימכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם עולמי עלמיה.
יתברך וישתבח ויתפעל ותרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמרן בעלמה ואמרו אמן יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. We rise, page 83. Baruch she'amar v'ya olam baruch hu baruch oseh v'reshit baruch omer v'oseh baruch oseh kayim baruch hamel aretz baruch me'al b'yahod baruch shem eskov batov baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam ha'elach ha'maviyah mashal Yachid Elamim melech meshubach mashal hagadol baruch atah Adonai melech mulal batishbachon Hotum Adonai kashalah Page 84, you may be seated. Shir l'Adonai kol ha'aretz b'asher meshuato sapru b'goyim kavodo v'chol amim niflotav ki gadol Adonai m'olam me'od v'nar kol Elohim ki kol Elohim elilim v'Adonai shamayim asa hod v'hara lefanav v'hadvad bimkomo havulun l'meshpat amim havulun l'nai kvod v'oz havulun Hodun l'nai kitav ki l'elam chazdo v'yemro hashilach cheshenu Ramamu Adonai Eloheinu v'Yisrael kadoshu Ramamu Adonai Eloheinu v'yishtahu l'arkadsho ki kadosh Adonai Eloheinu v'rochu mikaber v'alishir v'kalamato Zachor rachamech Adonai b'chazdecha ki mi'olam heima Tanoz Elohim al Yisrael gavantu v'zo meshakim Nar Elohim mikdashecha al Yisrael Adonai tvadosh ve'adam boteach ba Adonai Hoshia melech yanenu b'yom koreinu. On page 86, we'll sing this line in the middle for a moment. Hoshia et amecha uvarech et nachlatecha Horem, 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 horem v'nasem, horem v'nasem adolam Hoshia et amecha uvarech et nachlatecha Horem, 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 horem v'nasem, horem v'nasem adolam Nafshinu iktalasem Ya yasech Adonai kasher halnu la'achareinu Ashrayim shekacha lo ashrayim sh'Adonai Elocha v'ani b'chesdech v'shvatzecha Ashir l'Adonai ki gamal alai למנצח מזמור לדוד השמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו במגן חרקיה יום יום מביע עומר בלילה תורת אדוני תמימה משיבת נפש עדות עיני נאמנה מחיים עד פתי מכונן הישיים יחסים חייליהם גם בזיתי משה כבדיך על שמורי יהי לרצוני מפי ונבנך אדוני צורי וגואלי לדוד בשנתו אל תעמוד לפני אבימלך וגרשך ואילך on page 88 the Psalm of David and the time when he had to feign madness before Abimelech to escape. Praise God at all times, God's glory always on my lips. I saw God who answered me, freeing me from my fears. וצוותך מדבר מרמה, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורדפהו, הנה אדוני צם. צעקו אדוני שמע מקלון. תמוטט רשע רע ושונא צדיק ישמו. כבוד אדוני נפש עבדה ולא ישמו, כל העושים בו. page 89 תפילה למשה, איש האלוהים. אדוני מאור נטע, ייתן לנו בדור ודור. מתן הרעים ילדו, יתולך לארץ ותבל. כי אלף שנים בניך, כיום אתמול כי יעבור, ושמורה בלילה. כי כלינו ביפיך, תמד קלונו, ימי שנתו בכם 70 שנה. ראינו עמד אדוני עלינו מעשה ידינו כונני, עלינו מעשה ידינו כונניהו. Page 90, the 91st Psalm, speaking of God as protector. Yosef b'seter ayon b'tel shanayir l'naha numar l'adonai ma'aseh mesratchem.
לא תירא מפחד לילה, מחשוף יומה, מדבר בפעל יחלוך. על כפיים ישנך פן תקרוב באבן. יקראני ונכו אמר אנוכי בצרה, חלצךו וכבדךו, אורך ימים אשביעךו ורעיכו בשועתי. אורך ימים אשביעךו ויראיכו משועתי. Page 91. Hallelujah, Hashem Adonai, Elohim Adonai, שעומדים בבית אדוני בארצות בית אלוהינו. לא כי תזונה כמו יעקב. אדוני שמך לעולם, אדוני זכר לדור ודור כי ידען, אדוני עמו ועליו עדיו יתנחם. הצביע גויים כסף ושכר מסי ידי אדם בית ישראל ברכו את אדוני, בית אהרון ברכו את אדוני, בית הלוי ברכו את אדוני, יראי אדוני ברכו את אדוני, ברוך אדוני מציון סוכן שלהם. Hallelujah. On page 92, we rise. Ki le'olam chasto comes again and again and again. We retell the story of our people focused on the compassion and God's enduring love. Adonai ki tov ki le'olam chasto Hallelujah Elohim ki le'olam chasto Adonai ha'adonim ki le'olam hazdo Le'osanif lahon gedolo levado ki le'olam hazdo Le'osa shamayim b'hitvona ki le'olam hazdo Le'roka ha'aretz alamayim ki le'olam hazdo Le'osarim gedolim ki le'olam hazdo Teshemesh shalbayom ki le'olam hazdo Ether going the mission by like Kilo Master Lama Kilo Master Kilo Master Kilo Master Lagos Emerson him Kilo Master over very so but Kilo Master home and Emperor of Kilo Master home. Let's see Khon Melacham or Kilo Master Log Malakabashan Kilo Hasto Nathan Nakala Kilo Master Nakala Israel of the Kilo Master home. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם עשו, הודו לאל השמיים, כי לעולם עשו. You may be seated on page 93, the 33rd Psalm. רננו צדיקים ברנו לשם בתחילה, אדוני כנרזם. כל עץ כנעד מי הים נותן ברנו. King is not rescued by an army, a warrior saved by sheer strength. Horses, tanks, chariots are delusion of security. Their power provides no escape. Adonai watches over those who revere God to save them from death and sustain their lives in famine. Nafshenu hiktal Adonai azamne gamichu ki bo yishmach libenu ki b'shem chadshah batachnu yichriyazdech Adonai aleinu kasher yichanu lach. Page 95. Adonai malach v'lavesh Adonai oti tazarok tikentevel batima hol nachon kisam eaz melamata nasonerot Adonai nasonat kolam mikolot meimer b'dev shmeya hamadir b'marom Adonai edotech hanem lameyon levachtan levakodesh Adonai leorach yamim yikavod Adonai leolam Adonai machzav yishamach matzav edolam Adonai melech, Adonai melech, Adonai melech, le'olam v'ed, Adonai melech, le'olam v'ed. V'horochu mikaber v'nishir v'kol amataho, Adonai Oshia, melech yanenu b'yom koreinu. We go through the last two Psalms from 145 through 150, completing in a way our praise of God before going into the Shacharit service, page 96. Ashrei Yoshvei Mitecha Odr Lo Chasel Hashem Shekach Lo Shnei Lo Av Tila LeDavid Arim Chalei Melech V'Barashim Chalei Olam V'Hen B'Cholim V'Reka V'Lashim Chalei Olam V'Hen Gadol Adonai Melam V'Mikotoi Kerdo L'Rosh Masecha Gvorta Yagidu Adonai Kavododecha Adonai Chasticha V'Zus Nertechem Me'Ugos Aprena Zecher Av Tukayim Yinchon Rokum Adonai Chapayim V'Hasen Tov Adonai L'Chol Racham U'Ma'asav
פותח את ידיך ומצמיל הרצון, צדיק אדוני בכל הוראו וחסד בכל מעשיו, קרוב אדוני כל הלכו. שומר אדוני כל אוהביו וכל שמי ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי בדברי כל בשר שם קדשו לעולם ועד. ואנחנו נברך ים את אבי העולם, הללויה. Page 97, הללויה נפשי אדוני, אז עבדי. אדוני מתיר אסורים אדוני, זוקף כפופים אדוני, אוכל צדיקים אדוני, שומר קים יתום אל ידד ונקשה בבית. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי את ציון, לדור ודור, הללויה. Page 98. הללויה כי זמרנו, כנבת תהילה, בני ירושלים וכנרת. נותן לבכם הלחמה לבני עורב. מגיד דבריו יעקב וקדש בכתב לישראל, לא אסכן כל יום השמיים, הללויה. הללויה מן השמיים, הללויה במרומים, הללויה כל מלאכיו וכל צבאיו, השמש ויח כל אור. הללויה שמי השמיים, המים אשר מעל השמיים. הללויה שם אדוני כי נזכיהו. ישוב הרג של בקיטור. וירן קרן לעמות אלה לכל עשיתיו, לבני ישראל קרובו, הללויה. הללויה שני שיר חדש, תהילתו בכל עשיתים, מזמח ישראל ועושיו בני ציון. ומחם יעלו שמה מחול ותוך בנו זמלו, כי רוצה אדוני בעמו יפר נביאים בשוע. We're on page 100 in the middle. Lasor malchachem desim lekable barzel lasot pamishpak kavod arsalidav hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, el-Bekodsho, hallelujah, mirkiyahuzo, hallelujah. בגבורותיו, הללויה, כרחוב כולו, הללויה, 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 בתקע שופר, הללויה, בנבל וכינר, הללויה, בתופו מחול, Hallelujah, amen, behungav, hallelujah, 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 b'tzitzlei shama, hallelujah, b'tzitzlei chua, kol hanshama, Tehallelujah, kol hanshama tehallelujah. Baruch Adonai le'olam amen, v'amen, Baruch Shalom, hallelujah. Baruch Adonai Elohim Elohei Yisrael, osa neflot levado, uvarech shem kavodo, melamek ala aretz, amen, v'amen. We rise, page 101. Vayavarech David et Adonai le'nei kol ha'chahal, vayomer David. Baruch atah Adonai Eloheinu ואתה משה בכל ואתה אלוהינו מדהים אנחנו לו. אתה הוא אדוני עבדיך, אתה עשית שמיים ושמי שמיים וכל צבאם, הארץ וכל אשר עליך, הימים וכל אשר בהם. אתה הוא אדוני אלוהים אשר בחרת בי אברהם, והוצאתו מאור כסדים ושמת שמו אברהם, ומצאת לבבו נאמן לפניך. וקרוא עמו את הברית לתתרתני, ההיתי, האמורי, הפריזי והיבוסי. With signs and wonders you confronted Paro and all the people of his land because you knew of their treatment of our ancestors. You gained yourself a name that lives on to this day. You divided the sea for our ancestors and they passed through as on dry land. 102. ויושע אדוני ביום ההוא את ירמיהו בן רעים, וירא ישראל את מצרים את על שפת הים, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני, והאמינו באדוני ובמשה עבדו. אז ישיר משה ובני ישראל את השיר הזו לאדוני, ויאמרו לאמור,
Ashir Adonai ki gaonga Sosarak v'horamayam Oziv zimratia vayahile leshua Zeli v'yan vehu Elohei aviv v'rameinku Adonai shmelcham Adonai shemahu Merkav parovech Yemin chadonai ratzayaracham Mechamocha b'elim Adonai mechamocha Nabra kodesh norati lo tosefel Tipol alechem yamata v'fachad b'gzot rak Even ad yamot Adonai yimloch le'olam v'hed Adonai yimloch le'olam v'hed Ki l'nai l'chav v'kvagayim V'shim ha'aretz Tzion lishpat ha'aretz av V'nemelech Adonai amlocha V'nemelech kol ha'aretz V'yimau yinai echad U'shemo echad. You may be seated. We read at the bottom of 103. At dawn I seek you refuge, rock sublime. My morning prayers I offer and those at evening time. I tremble in your awesome presence contrite, for my deepest secrets lie stripped before your sight. My tongue, what can it say? My heart, what can it do? What is my strength? What is my spirit too? But should music be sweet to you in mortal key, your praises will I sing, so long as breath's in me. Page 104. Nishmat kol chai tevorech shem Adonai Eloheinu v'rako basar tifaras v'olam ateh. Hashem v'rakonim elei kol ha'arot Adon kol tzal-adon v'rav v'tishpal ha'menecha v'lamav v'seser v'kram v'aleinu melei shan ha'rav v'nashem ha'mekitz ilu finem l'asher kayam oshanein ha'rina kamon kalav m'zvatenu. From Egypt you redeemed us, from the house of bondage you delivered us. In famine you nourished us, in prosperity you sustained us. You rescued us from the sword, protected us from pestilence, saved us from severe and lingering disease. To this day your compassion has sustained us. Your kindness has not forsaken us. V'al titshenu Adonai Eloheinu lanetzach. Never abandon us, our God. Al kein evarim shepakt manu v'rok shamash nafal v'feinu v'lashon asher samta v'feinu enem yiduvrachu ki kol pen lecha yodeh v'kol lashon lecha tishava v'kol barach lecha tikra. We're on page 105 in the middle of the page. Ne'olelcha u'nshabecha v'varech v'narech et shem kadshecha kamor leDavid barchi nafshi Adonai v'kol kravai et shem kadsho Ha'el b'tzomot uzecha, ha'kadol b'kvod shemecha. Ha'gibor netzach v'naratecha, melech ha'yoshev ha'kiseh ram v'nisa. Sorry. We begin the Shacharit service with the Chazan leading us in Shochenad, page 105. Shokenad marom mekadosh shemo v'chatuv ranenu tzadikim Adonai la'yisharim nava tehila b'fi yisharim titalal uvnivrei tzadikim tiparach uvilshon chasidim titromam Uvkerev kedoshim titkadash U'machalot revevot amcha beit Yisrael Sheken chovat kol ha'yitzur levanecha Adonai Eloheinu melech avoteinu lehodol halel shabeach לפאר לרומם להדר, לברך לעלה ולקלס, על כל דברי שירות ותשבחות, דוד בן ישי, עבדך משיחך, ישתבח שמך לעד מלכנו. ברכות והודות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ותשבחות
אל ההודות אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה, מלך אלכי העולמים. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. בעלמא דברה קירותי, וימליך מלכותי, מחיי קודם ימי קודם חיים בישראל, בגלה בזמן קריב, אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם עולם מעלמיה. יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתהלל, שמי קודשה ברכו, לעילא מנגן בגתה ושירתה, תוש מגתה ונחמתה, דמירה מעלמה, ואמרו amen. We rise for the Baruch Hu, page 107. Baruch Hu et Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Avorach Le'olam Vahed. Baruch Adonai Hamvarach Le'olam Vaed. Baruch Adonai Eloheinu Melech Haolam, Yotzer Or Borei Choshech, Oseh Shalom Uvorei Et HaKol. May be seated. We're in the middle of 107. אין כן כהרנה אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס ותגלגלו עלינו לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית Page המתים. 108. אל אדון הכל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, כלו וטובו מעלי עולם, דעת ותבונה סובבים אותו, המתגאל חיות הקודש, ונדר וכבוד על המרכבה, זכות ומשול לפני כיסו, חסד ורחמים לפני כבודו, טובים מאורות שברא אלוהינו, יצר בדעת בבינה ובהשכל, כוח וגבורה נתן בהם, להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו ומפיקים נוגה, נאה זיום בכל העולם, שמחים בצאתם, מששים בבואם, עושים באימה רצון קונם, פאר וכבוד נותנים לשמו, צהל ורינה לזכר מלכותו, קרא לשמש ויזרח אורה, והתקין צורת הלבנה, שבב לומדים לו כל צבע מרום, תפארת וגדולה, תפארת וגדולה, שרפים ויופנים, שרפים ויופנים, מחיות הקודש. יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, יאללה לה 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 לה, לאל אשר שמעת מכל המעשים. We're on page 109, and then we'll continue on to 110.
כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, בכולם עושים בהם אווירה, רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם, בקדושה וטהרה, בשירה ובזמרה, ומברכים, ומשבחים, ומפארים, ומריצים, ומקדישים, וממליכים. את שם האל המלך, הגדול הגיבור והנורא, קדוש הוא. וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה, להקדיש ליוצרם בנחת רוח, בשפה ברורה ונימה קדושה. כולם כאחד עונים ואומרים ביראה, קדוש, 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 אדוני צבאות, מלך כל הארץ כבודו. והאופנים וחיות הקודש ברש גדול מתנסים לעומת שרפים, לעומתם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו. ברוך נמצא וקיים. אור חדש על ציון תאיר, אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו, מהרה לאורות. ברוך אתה אדוני, יוצר המאורות. On page 111, we gather our tzitzit, speaking of God's love for us before we get to the Shema and our love for the Holy One. אהבה אהבתנו, Adonai Eloheinu, חמלה גדולה ויתרה, חמלת עלינו. אבינו מלכנו, בעבור אבותינו, שבטחו בך, שבטחו בך, אבינו מלכנו. ותלמדם חוקי חיים, כן תכוננו למדנו, אבינו האב הרחמן, המרחם רחם עלינו. ותן בליבנו להבין, להבין ולהשכיל לשמוע, ללמוד, לשמור ולעשות, ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך ביאבה. והאבננו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחל לבבנו לאהבה וליראה את שמך, ולא נבוש לעולם ועד, ולא נבוש לעולם
Hashem Kodshech Hagadol V'Hanora B'Tachnu Nagila V'Nismecha Nagila V'Nismecha V'Yeshuatecha Mahavienu l'shalom me'arba kadvot haaretz v'tolichenu komemiut le'atzenu ki el po'el Yeshuatata ובנו בחרת מכל עם ולשון, וקרבתנו לשמחה גדול, לשמחה גדול סלע באמת, להודו לך ויחדך מאהבה. ברוך אתה אדוני, הבוקר במו ישראל, מאהבה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. הים שלך אשר אחי. והיום אני משנה לו לדבר. Adonai Elohim Emet Steve, we're on page 113. לדור ודור קיים ושמו קיים, יסוד הכל וברכתו ואמונתו לעד קיימת. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, מלכנו מלך אבותינו, גואלנו גואל אבותינו, יוצרנו צור ישועתנו, פודנו משלנו מעולם שמך, אין אלוהים זולתך. עזרת אבותינו אתה הוא מעולם. We're on page 114. In a moment, we'll sing Mi Chamocha, and then we'll rise for the Amidah. We'll begin together on 115b and do the Kedusha together. Then we'll take time to recognize the gift of Shabbat, to contemplate and connect and meditate, to reach the Holy One, to remind ourselves the uniqueness of the gift of Shabbat, where we came from, and what we hope to see on this day of rest.
תהילו ליום ברוך ומברך, משה בני ישראל קראו שירה ושמחה רבה, ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, שירה חדשה שירו גאולים לשמך על שפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. We rise. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, הובטקנו ממך, יהודה וישראל. גואלנו, אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל. ברוך אתה Shalom. אדוני גאה ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, העליון, גומר חסדים טובים, מקונן הכל, וזוכר הסתי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו ואהבה. מלך עוזר פוקד ומשיח ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד צלם. אתה גיבור עולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע מריתתם. מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומן המלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. ונאמר אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. נקדש שם בעולם כשם שם הרום, כך כתבי הנביאך וקרא זה ויאמר. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, כך כתוב היה נביאך, וקרא זה ואמר. קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. אז בכל רעש קדוש, יקמשים כל מזן הסופרים, למעתם ברוך אמרו. אז מקורש גדול אדיר וחזק משמיעים קול. אז מקורש גדול אדיר וחזק משמיעים קול. מתנסים לעומת סרפים, מתנסים לעומת סרפים, מתנסים לעומת סרפים, לעומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו.
משיח צדקך. במקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. במקומך מלכנו תופיע, תמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך? תמלוך בציון, מתי תמלוך? תמלוך בציון. בקרב ימינו, בקרב ימינו, לעולם בעת תשכון. בקרב ימינו, בקרב ימינו, לעולם בעת תשכון. תתקדל ותתקדש, תתקדל ותתקדש, בתוך ירושלים, ירושלים עירך. לדור ודור, לדור ודור, ולנצח נצחים. לדור ודור, לדור ודור, ולנצח נצחים. בינינו תירנה, תירנה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך. בינינו תירנה, תירנה מלכותך, כדבר האמור בשירי עוזך. על ידי דוד משיח צדקך, ימלוך אדוני לציון, אלוקי ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גלך. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גלך. נצח נצחים ולנצח נצחים, קדושתך קדושתך נקיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש, לא ימוש לעולם ועד. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גלך. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור, נגיד גלך. כי המלך גדול, גדול וקדוש, גדול וקדוש אתה. כי המלך גדול, גדול וקדוש, גדול וקדוש אתה. ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. מקדש השבת.
finished our personal prayer, we continue with Kaddish Shalem, page 138. Amen. בעלמא דברה כנותה, וימליך מלכותה בחיי, כל ימי כל אלוהינו בישראל. בגלה בזמן קריב אמרו אמן. יהי שמרה במבורך, לעולם לעולמי עולמי יתברך. יתברך וישמע כבר טובינה, סבינה נרביתה לביטלל. שמרי קודשה, בריחו, לאלה מנקום בגלתה ושירתה, תשבחתה ונגמתה, דמירה מעלמה, ואמרו אמן. תתקבל צרבת חונך ישראל, קודם אבון וישמעיה, ואמרו אמן. יש למה רבה משמעיה, וחיים עלינו מערכו ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, ויעשה שלום עלינו ועל ישראל, ואמרו אמן. You may be seated. I'm just going to go over a couple logistical things for a second. So, we will have the Torah service in just a moment. And if you are coming for an aliyah, there should be a few of you, you will be walking this way. So you'll walk towards the windows, and then you'll come right over here. You will stand on this first step right here. The blessings are here. Please don't touch them. Once you've said the blessing, you can come and stand here off camera. So if you'll bring your red chumash, you can follow along in the Torah reading. And then once that particular aliyah is done, you'll come back and stand either right here or right on the floor, say the concluding blessing, and then immediately go back to your seat walking this way. That way, no one is ever walking right in front of somebody else, or we don't have any collisions. I'm going to now invite Kathleen to come forward to present her, the talit to Willow, and you guys can come stand right over here. And then, parents, you're going to come up in a second too, so just be ready. So you can come over here. You can come stand right here. I'll get out of your way. And this is a very special talit that Kathleen brought back from Israel. Take 2 steps that way. There you go. I purchased this talit in Israel when I was there years ago. And I hope that you will enjoy it and that it will inspire you to plan your own trip to Israel one day. I love you. I hope you'll hear it often. You can come over here. We'll now begin the Torah service, page 139, with Ein Kamocha. אין כמוך ואלוהים אדוני, ואין כמעשיך, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. Adonai melech, Adonai malach, Adonai yimloch, le'olam ba'ed, Adonai oz le'olam.
Adonai yivarech et amo v'shalom. Avarachamim hetiva v'irtzoncha et Zion. Tivnei chomot Yerushalayim. Tivnei chomot Yerushalayim. Kivecha levad vatachnu melech eram benisa Adolamim. We rise, we'll open the ark. Vayehi bin Samaharon, Vayomer Moshe, Kuma Adonai, Ve'afutzu oivecha, Ve'yanusu mesanecha, mipanecha, Ki mitzion tetzei Torah, Ki mitzion tetzei Torah, U'devar Adonai miYerushalayim, Baruch shenatan Torah, Torah, Baruch shenatan Torah, Torah, le'amo Yisrael, b'kedushato. We trust only in the God of the universe, whose prophets are truth, and who abounds in deeds of goodness and truth. Bnai Rachetz, page 140. Be'anarachet, Be'lishme Kadisha, Kadisha Yakira, Ana Emar Tushmechan, Be'anarachet, Be'anarachet, Be'lishme Kadisha, Kadisha Yakira, Ana Emar Tushmechan, Yeheravakadamach, V'tiftach libi ve'oraita, V'tashlin mishalin delibi, V'livadechol amach Yisrael, L'tabul chayin v'lishlam. Amen. So I'm going to have you guys come stand right here. I'm going to take out the Torah. Come over here for just a second. So I'm going to pass it symbolically from parent to our bat mitzvah girl. Now you'll come stand right in the middle here. You can stand right next to her. And we'll continue. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Gadol
gadol Adonenu kadosh shemo. Gadol Adonai iti, onero memach, shemo yachdav, lecha Okay, so I'm gonna take that. Adonai hagedula, vehagemura, vehatiferet, vehanetzach, vehahod, Kikol bashamayim uvaretz, lecha Adonai hamamlacha vehamitnaseh lechol erosh. Romemu, romemu, Adonai Eloheinu, vehishtachavu, vehishtachavu, Lahadom raglav kadoshu. Romemu, romemu, Adonai Eloheinu, vehishtachavu, vehishtachavu, lehar kadsho, ki kadosh Adonai Eloheinu. You may be seated. Our Torah reading this morning is Parshat Ki Tavo. And if you are looking in the Etz Chaim Chumash, you will find it on page 1140, 1140. When you enter the land that the Lord your God is giving you as a heritage, and you possess it and settle it, we will have a ceremony of thanksgiving. And we'll talk more about that ceremony later, this first fruits, the Bikurim. But we see in this parsha, this is continuing Moshe reminding the people as they get ready to go into the land of everything they're going to need to know. So we have consequences for obedience and disobedience. We have the tochacha, one of the listings of curses, a blessing that is not, even if you read in shorter sections, you don't separate that one. But to me, it is very relevant for this moment because it really is talking about our ability to make decisions. Our ability to make decisions as individuals that sometimes affect others, like whether or not we wear a mask. Our decisions as a young person of saying, how am I going to live my Jewish life? And this parsha is discussing so many of those things. So we'll begin on page 1140. I will be calling the Aliot, and then our esteemed gabbis will be helping our Torah reader, Bob, who we are so excited to have back with us, make sure that we get all the words properly. Amen. Ya'amod lebechalmen ben Moshe Meir Baruch Shem Tzor Aleim Moshe Kedushato V'atem hadbekim ben alechem hayim kolem hayom. So you can go ahead and say the bracha before the Torah. Baruch Hu et Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Baruch Leolam Vaed. Baruch Adonai Hamvarach Leolam Vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. So we're on page 1140 with chapter 26 of Deuteronomy. Amen. V'haya ki tavo haaretz asher Adonai Elohecha noten lecha nachala yishta v'yashavta va lakachta me'reshit kol pri hadama asher tavi me'ertzecha asher Adonai Elohecha noten lach v'samta v'taneh v'lachta el makom asher yivchar Adonai Elohecha l'shaken shemo sham uvata el hakohen
asher yeh bayamim ha'hem, v'amarta elav, higadati hayom l'Adonai Elohecha, kivati al haaretz, asher nishba Adonai, la'avotenu la'teitlanu, L'kach hakohen hatana miyadecha v'hinicho lifnei mizbach Adonai Elohecha v'anita ve'amarta lifnei Adonai Elohecha arami obed avi v'yered mitzrayma v'yagor sham bibtei ma'ad v'hisham Lagoy gadol atzum barav, vayareu otanu hamitrim vayanunu, vaytnu aleinu avodah kasha, vanitzak el Adonai Elohei avotenu, vayshma Adonai et kolenu, vayar Adonayenu, amalenu vet lachatzenu. Vayotzienu Adonai mimitzrayim b'yad chazakah u'bizro netuya uv'morak gadol uv'otod uv'moftim v'yenu el makom hazeh v'yitin lanu et haaretz hazod eretz zavad chalav u'dvash ve'ata hine heveti et reshit pri hadamah Asher natatali Adonai, v'hinachto lifnei Adonai Elohecha, v'hishtachavita lifnei Adonai Elohecha, v'samachta b'chol hatov, asher natan lecha Adonai Elohecha u'beitecha, ata v'halevi v'hager asher b'kirbecha. The final blessing. The blessing after the Torah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher notan lanu Torah emet, v'chayei olam nata v'sochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. The second Aliyah reads from chapter 26, verses 12 through 15. In our Chumash, it's found on 1142, and we're talking here about the importance of supporting the community through tithes. So, Ya'amod, David Chaim ben Chaim Pesach, L'Aliyah Hashinit. Sorry, hang on one second. Not used to having people here. So we'll pause for Misha Berach for those who are ill in the community. Then we'll go with the second Aliyah. Misha Berach Avotenu Yitzchak v'Yaakov Zar Rivka Rachel v'Leha Yivarech v'Yirpeh et HaCholim Avram ben Cheshel Avram ben Ishaya v'Chava Baruch Eliezer ben Ruth Baila bat Chana Bela Mordechai v'Chendel Bel ben Feivel v'Rezo Bel Halevi ben Paloma Blima Maya bat Edna Chaim Beryl ben Moshe Levi v'Tema Hayaser Amina bat Rivka Bela Hayatikva bat Bela Shena Chasha Freda bat Chaim v'Shoshana Claire Weinstein David ben Ruvain Diane Baum Ellen Esher ben Rivka Eliezer ben Tachon, Ephraim ben Yosef, Ethel bat Moshe, Eva Sider, Etechava bat Hanan Alevi, Gary Baum, Gordon Kingston, Grace Triviano, Gutta bat Yaakov, Chana bat Devora, Hannah bat Liba Frankel, Hashna Hannah Feshe bat Masha, Hannah Bela bat Hershel Shlomo, Hannah bat Tzvira, Hershel ben Moshe, Itzhak ben Bluma Maya, Jerry Greenstein, Joanne Campbell, Judy Buns, Ken Springer, Ken Flair, Carrie Kreisman, Len Weldon, Lev ben Yaakov, Leba bat Zev Dov Halevi v'Chana, Lila Salkman, Linda Humberg, Lorraine Flair, Makabat Tzvi, Mark Howerton, Marilyn Goldberg, Mark Mach, Michael, Yitzhak ben Sarah Leah, Monish ben Yosef, Mordechai ben Gimple ben Lazar David, Moshe ben Benyamin, Nechal Sager, Norman Mintz, Pam Hayden, Rachel bat Sarah, Rhoda Payne, Rick Shapiro, Rivka bat Chaim v'Chaya, Rivka Lead bat Bela, Rivka bat Bela Rachel, Rivka bat Bela Rachel, Pinchas ben Zalman b'Shaga, Sharon Lundy, Sharon Koenig, Shel David ben Yitzhak Baruch, Sharon Dochaya, Ben Detella Vedina, Shalom Beryl Ben Yudid Leah, Susan Turner, Stephanie Green, Steve Morse, Susan Naratsky, William Friedman, Yaakov Eliyahu ben Yosef, Yehudit bat Chaika, Zev ben Shlomo.
הקדוש ברוך הוא מלרחם עליכם, לחלקם ופדאותם, להזיק אותם להיותם, ויסלח להם במהרה רפואה שלמה. רבות הנפש וראות הגוף, בתוק שרחליש עמו ישראל, ונאמר Amen. We continue now with the second aliyah. I've called you forward already, so page 1142. Baruch Hu Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Barach Le'olam Vahed. Baruch Adonai Hamvarach Le'olam Vaed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam. Asher bachar banu mikol ha'amim. V'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Titechalel aser kol ma'asar tvadcha. Bashana hashlishit shnat ha'ma'aser. V'natata la'levi lager layatom v'la'almana. V'achlu b'sharacha v'samveu. V'amarta lifnei Adonai Elohecha. Bi'arti hakodesh min habayit, v'gam netativ la'levi v'lager layatom v'la'almana, kechol mitzvotcha asher tzivitani, lo avarti mimitzvotacha v'lo shachachti, lo achalti ve'oni mimenu, v'lo vi'arti mimenu batame, v'lo natati mimenu lemet, Shamati bekol Adonai Elohai asiti kechol asher tzivitani hashkifa mim'am kodshecha min hashamayim uvarech et amcha et Yisrael v'yeit hadama asher natata lanu kasher nishbata lavotenu eretz zavat chalav udvash. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam. Asher natan lanu Torat emet. V'chayei olam nata betochenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. The third aliyah picks up at chapter 26, verse 16 on page 1143 and continues through the end of the chapter. We call upon Chaya Adira for the third aliyah. Ta'amod Chaya Adira le'aliyah hashalishit. Baruch Hu Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Hamvarach La'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam. Asher bachar banu mikol ha'amim. V'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Hayom hazeh Adonai Elohecha mitzvavcha lasod et hachukim ha'ele v'hamishpatim v'shamarta v'asita otam v'chol levavcha v'chol nafshecha et Adonai hamarta hayom liot lecha Elohim v'lalechet bidrachav Lishmor chukav u'mitzvotav u'mishpatav v'lishmoa b'kolo Adonai ha'amircha hayom liot lo le'am segula kasher diber lach lishmor kol mitzvotav ultitcha elyon al kol hagoyim asher asa Lidhila ulshem ultif aret v'liotcham kadosh l'Adonai Elohecha kasher diber. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam. Asher natan lanu Torat emet. V'yachi olam nata b'tochenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. The fourth aliyah are these ceremonies to remind the people what they need to do. When they get to the land, they have to have a physical ceremony.
they need something to remind them, just as today, for Willow, we're acknowledging that she has reached the age of maturity in the Jewish community, that she's accepting the covenant. And yes, she was a bat mitzvah on her birthday no matter what. But by having a ceremony to mark the occasion, we're acknowledging it before her family, before all of us, before God, and saying that this is special, that something has changed within her and within all of us when we acknowledge her as a member of our community. And the same is true in our Torah with this Aliyah. The people are reaching the land of Israel. They need a recognition that this is different, that once they get there, these laws that didn't always apply when they were wandering in the wilderness, now they're vital, now they're important. So we continue on page 1144 with chapter 27 of the book of Deuteronomy. Ta'amot chayatikva bapel shena ve'eshai la'aliyah ha'revi'it. Baruch et Adonai hambarach. Baruch Adonai barach le'olam va'ed. Baruch Adonai hambarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam. Asher bacha banu mikol hamim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vaitzav Moshe ziknei Yisrael et ha'am lemor shamor kol hamitzvah asher anochi mitzaveh etchem hayom v'haya bayom asher tavrut hayarden el haaretz asher Adonai Elohecha noten lach vakemota alecha vanim gedolot v'sadata otam basid v'chatavta aleihem et kol divrei haTorah hazat b'yavrecha leman asher tavo el haaretz asher Adonai Elohecha noten lach eretz zavat chalav udvash kasher ber Adonai Elohei avotecha lach behaya bevrechem et hayarden takimu et habanim ha'ele asher anochi mitzavechem hayom behar eval v'sadata otam vasid uvanita sham mizbeach l'Adonai Elohecha mizbach avanim lo tanif aleihem barzel avanim shleimot tivneh et mizbach Adonai Elohecha v'aleit alav olot l'Adonai Elohecha v'zavachta shlamim v'achalta sham v'samachta fnei Adonai Elohecha v'chatavta al ha'avanim kol divrei haTorah hazad ba'er heitev v'daber Moshe v'hakohanim halvim el kol Yisrael lemor haskei dushma Yisrael hayom hazeh niyet ha'la'am l'Adonai Elohecha v'shamata b'kol Adonai Elohecha v'asita mitzvotav v'chukav asher anochi mitzavcha hayom. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. So we just heard a very important line, Shema Yisrael. Not the one we're used to, a different Shema Yisrael. Shema Yisrael hayom hazeh. Today, Israel, listen. You have become the people of the Lord your God. You have accepted this covenant. Heed the Lord your God and observe God's commandments and God's laws, which I teach you this day. Sounds very appropriate for a bat mitzvah. We call now for the fifth aliyah, page 1146.
6. Tamtu Esther Malka Vedina Tema Lelia Chachamishit. Baruch Hu Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Hamvarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim. V'natan lanu et Torah. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Vaitzav Moshe et ha'am bayom hahu lemor. Ele yamdu levarech et ha'am al har grizim avrechem et hayardaim. Et hayardain. Shimon v'Levi v'Yehuda v'Yisachar v'Yosef v'Binyamin. V'ele yamdu al haklalar b'har Eval. Ruvain, Gad, v'Asher, Zvulun, Dan, v'Naftali. Manu halvim, v'amru, Ekol ish Yisrael, Kol Ram. Arur ha'ish, Asher yaseh, Pesel u'masecha, Tovad Adonai. Maseh yedei charash, V'sam sater, Vanu cholam, v'amru amen. Arur makle aviv imo v'amar kol ham amen. Arur masig gevul re'ehu v'amar kol ham amen. Arur mashge iver badarach v'amar kol ham amen. Arur mayatem mishpat geryatam ve'almana v'amar kol ham amen. Aror shochev im esher aviv, ki gila kenaf aviv, v'amar kolam amen, amen. Aror shochev im behema, v'amar kol ha'am amen. Aror shochev im achoto bat aviv o bat imo, v'amar kol ha'am amen. Arur shochev in chotanto v'amar kolam amen. Arur maket reyehu basater v'amar kolam amen. Arur lokeach shochad lahakod nefesh dam naki v'amar kolam amen. Arur asher lekim et divrei haTorah hazod lasot otam v'amar kol ha'am amen. V'haya im shamoa tishma b'kol Adonai Elohecha lishmor lasod kol mitzvotav asher anochi mitzavcha hayom unetancha Adonai Elohecha elyon al kol goyei haaretz uva'u alecha kol habrachot ha'ele v'hisigucha ki tishma Kol Adonai Elohecha, Baruch Atah Ba'ir, Baruch Atah Ba'sadeh, Baruch Pri Vitnecha, Ufri Admatcha, Ufri V'hemtecha, Shagar Alafecha V'Ashtrot Sonecha, Baruch Tanacha Mishartecha, Baruch Atah Bevoecha, Ubaruch Atah B'Tzeitecha. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Lanu Torah Emet V'chayei Olam Natan B'tochenu Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. And so we just had a brief list of curses and a brief list of blessings. And with those curses, almost all of them are really secret sins. They're things that don't happen out in the open. And they're against some of the people who have a harder time saying, someone hurt me. And this is saying, the Torah is reminding us that God is with us when we do right and when we do wrong.
and that if we harm someone who is not able to defend themselves, there will be consequences, even if not immediately, perhaps in the world to come. But this reminder that we need to do the right thing, not just when someone sees us, but also when someone does not see us. We need to have integrity. So the next section has this tochacha, has a lot of curses that are traditionally said somewhat more quietly and somewhat more quickly. So if you hear Bob's voice drop, it's not he's trying to hide it from us. It's the tradition. And Kathleen is a strong and upright member of our community, and so she can withhold the honor, perhaps, of having the aliyah for this challenging moment. But we know she can handle it. So we turn now to page 1149, chapter 28, verse 7. Ta'amot Ruth bat Avraham v'Sara l'Aliyah hashishit. Baruch et Adonai hambarach. Baruch Adonai hambarach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bahar banu mikol hamim. V'natan lanu et torto. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Yitain Adonai et oivecha hakamim alecha nigafim lefanecha. B'derech echad yitzu elecha. Ub'shiva derachim yanusu lefanecha. Yitzav Adonai itcha et habracha. Basamecha. V'chol mishlach yadecha. Uvayrachecha ba'aretz. Asher Adonai Elohecha noten lach. Yekimcha Adonai lo le'am kadosh kasher nishbalach. Ki tishmor mitzvot Adonai Elohecha. Ki tishmor mitzvot Adonai Elohecha. V'halachta b'drachav. Ra'u kol amei ha'aretz ki shem Adonai nikra alecha. V'yaru mimeka. Potircha Adonai letova b'fri bitnecha ufri v'amtacha ufri admatacha al ha'adama asher nishba Adonai la'avotacha la'tetlach yiftach Adonai lecha et otzaro hatov et hashamayim v'latei mitar artzecha be'ito uvarech et maaseh yadecha v'hayita goyim rabim batalo talveh v'batalo talveh unetancha Adonai lerosh v'lo lezanav v'hayita rak lemala v'lo tiyeh lemata ki tishma el mitzvot Adonai Elohecha asher anochi mitzavcha hayom Lishmor v'la asod v'lo tasur Mikol dvarim asher anochi mitzavechem hayom yamin u'smol lalech et acharei Elohim acherim le'avdam v'haya im lo tishma b'kol Adonai Elohecha lishmor la'asod kol mitzvotav v'chukotav Asher anochi mitzavcha hayam uva'u alecha kol hakolot ha'ile v'hisigucha arurata ba'ir v'arurata b'sadeh arur tanacha mishartecha arur privitnecha ufri admatacha shigar alafecha v'eshtrat senecha arurata b'voecha v'arurata b'tzeitecha yishlach Adonai becha et ha'me'era et mehuma v'et ha'migered V'chol mishlach yadcha asher ta'aseh ad hishamercha v'rabodcha maher mipnei ro'a ma'alalecha asher azaftani yad be'ek Adonai becha et hadabar ad kalatotcha me'al ha'adama asher atavashama l'rishta yacha Adonai b'shachafet u'bakadachat u'badaleket u'bachachur u'bacharev Uvacherev, Uvashidafon, Uvayarakon, Urdafucha ad Avdecha,
Vayishamecha Shoroshcha Nechoshet Arts Asher Tachtecha Barzel Yitain Adonai Matartecha Avak V'Afar Min Hashamayim Yireid Alecha Ad Hishamdach Yitencha Adonai Nigaf Tifnei Oivecha V'Derechecha Tetzei Elav U'B'Shiva Dirachim Tanush Lefanav Vayital Zaval L'chol Mamlechot Haaretz Vaytani V'Chol Amachal L'chol of Hashamayim U'Behemat Haaretz V'Yem Macharid Yachadonoi V'Shchim Mitzrayim U'Vat-Chorim U'Bagarev U'Bechares Asher L'Tuchal Le'Herafei Yachadonoi V'Shigaon U'Be'ivaron U'Betimhom Levav Vayitam Mashesh B'Tzarayim Kasher Yoshesh Ha'iver Ba'afela V'lo Tatzliach Et Dirachecha V'Hayita Chashuk V'Zazul Kol Hayamim V'Ein Moshia Isha Teresh V'ish Acher Ish Kavana V'Yitivna V'lo Teshek Bo Kerem Tita V'lo Techal Shorcha Tavuach Lenecha Lo Tochal Mimanu Chamorcha Gazul Mefanacha V'lo Yashuv Lach Soncha Netonot Lo Ibacha Ve'en Lecha Moshia Ba'necha V'notecha Netunim La'am Acher Ba'necha V'notecha Netunim La'am Acher Ve'enecha Ro'od V'chalot Aleihem Kol Hayam La'el Yadecha Priyat Marcha B'chol Yigiyacha Yochalam Asher Lo Yadata V'hayit Harak Ashut V'ratzutz Kol Hayamim V'hayita Meshuga Mimaraynecha Asher Ti'eh Yachadonoi B'shin Ra Al HaRikayim V'al HaShukayim Asher Lo Tuchal Lehei Rafeh Mikafra Lecha V'ad Kod Kadecha Yolech Anoitcha V'Makacha Asher Yolech Anoi Odcha V'Makacha Asher Takim Alacha Agoy Asher Lo Yadata Abta V'Apotecha V'Abat Hasham Elohim Achirim Eitz Aben V'Hayita L'Sham Al Mashal Lishnina V'Chol Ha'amim Asher Yinehegcha Adonai Shama Zerarav Totzi Hasadeh U'Me'ata Esav Ki Yachsolenu Ha'arbeh Kramim Tita Ve'avata V'la Yain Lo Tishteh V'lo Tegor Ki Toflenu HaTolad Zeitim Yulecha B'chol Gibulecha V'shemen Lo Tasuch Ki Shal Zeitecha Banim Ubanot Tolid V'lo Yulach Ki Yochu B'Shevi Kol Eitzcha Ufriyad Matecha Yareish Hatzatzal Hagir Asher B'Kiricha Yale Alecha Mala Mala Atatered Mata Mata Hu Yalbecha V'lo Ta Lo Talvenu Hu Yel Rosh Tatiel Zanav Uva U'alecha Kol HaKolot Ha'ela Udafucha V'hisigucha Ad Hishamdach Ki Lo Shamata B'Kol Adonai Elohecha Lishmor B'Mitzvotav V'Chukotav Asher Tzivach V'Hayuvecha Leod U'Mofed U'Zarcha Ad Olam Tachad Asher Lo Avadat Adonai Elohecha B'Simcha B'Tov Levav Me'Rav Kol V'Avadat Et Oivecha Asher Yishlachenu Adonai Bach B'Rav U'Fsama U'Beram U'Choser Kol V'Natan U'Barzel Al Tzafarecha Ahishmido Otach Yisa Adonai Alecha Goy Merachok Miksei Haaretz Kasher Yideh Hanesher Anasher Goy Asher Lo Tishma Lishono Goy Oz Panim Asher Lo Yisafanim Lazakem L'Na'ar Lo Yachon V'Yachal Pri B'Hamtecha Ufriyad Matcha Ad Hishamdach Asher Lo Yashir Lecha Dagan Tirosh V'Yitzhar Segar Alafecha V'Eshtrot Tzonecha Ad Ha'avido Otach
hatsar lecha bechol sharecha ad radech umatacha hagbahot v'hasurot asher ata boteach bahin bechol artzecha behatsar lecha bechol sharecha bechol artzecha asher natan adonai l'hachalach v'achal privitnecha Yisar banecha uvnotecha asher natan lecha Adonai Elohecha v'matzor uvmatzok asher yatzik lecha oivecha ha'ish harach becha v'anag me'od teira eno v'achiv v'yeshet cheko v'yotzeh banav asher yotir mitei le'achad mehem miksar banav asher yochel Mibli hishir lo kol matzor uvamatzok asher yatzik lecha oyivcha bechol she'arecha tarkavecha v'hanuga asher lo nista kaf ragla hatzeg al haaretz mehit oneg umerach teira eina b'ish cheka uvivna uvevita uvesheliata heretzei mi ben ragleha ובבניה אשר תלד כי תאכלם בכל סר כל הסתר במצור ובמצוק אשר ישיג לך אויבך בישערך לא תשמור לעשות כל דברי התורה הזאת הכתובים בספר הזה ליראת השם הנכבד והנורא הזה את אדוני אלוהיך תפלא אדוני מכותך ואת מכות זרעך מכות גדולות ונאמנות וחליים רעים ונאמנים והשיב בך את כל מטבעי מצרים אשר יגורת מפניהם ודפקו בך גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה הזאת ילם אדוני עליך עד הישמדך ונשארתם מתי מעט תחת אשר הייתם ככוכבי השמיים לרוב כי לא שמעת בקול אדוני אלוהיך והיה כאשר שש אדוני עליכם להיטיבכם ולהרבותכם כן יסיס אדוני עליכם להביא אתכם ולהשמיד אתכם וניסחתם מעל הרמה אשר בששמה לרשתה והפיצך אדוני בכל העמים מקצה הארץ וקצה הארץ ועבדתם שם אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה באבותיך עץ ואבן ובגויים ההם לא תרגיע ולא מנוח לכף רגלך נתן אדוני לך שם לב רגל זכליון עיניים בדיעבון נפש והיו חייך תלויים לך מנגד ופחדת על ילה ויומם ולא תאמין בחייך בבוקר תאמר מי ייתן ערב וערב תאמר מי ייתן בוקר מפחד לבבך אשר תפחד וממראה עיניך אשר תראה ושיבך אדוני מצרים בניות בדרך אשר אמרתי לך לא תוסיף עוד לראותה והתמכרתם שם לא יבאך לעבדים ולשפחות ואין קונה אלה דברי הברית אשר ציווה אדוני את משה לכרות את בני ישראל בארץ מואב מלבד הברית אשר כרת איתם בחורב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. The seventh Aliyah is on page 1158, chapter 29, verses 1 through 8. Moshe summons all of Israel and says, look, you saw where we were. You saw the struggle in Egypt. You saw the power of God who brought us out with an outstretched arm.
and signs and wonders. Sounds a little like Passover. Who led you through the wilderness. And we had challenges, but we've overcome them. And this is Moshe reassuring the people, okay, so we just heard all these curses. This was hard. And Moshe is saying, look, it's going to be okay. You can do this. We're all in this together. Sounds like a message that helps us today, too. Page 1158. Ya'amtu anat etel batvov v'malka Rasha v'Eliyahuana ben Moshe borek. Baruch Hu Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Barach leolam vahed. Baruch Adonai Baruch Leolam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Amen. Vaikra Moshe El Kol Yisrael Vayomer Alehem Atem Re'item Kol Asher Asa Adonai Le'nechem Be'eretz Mitzrayim Faro Uchol Avado Uchol Arzo Hamasot Hagdolot Asher Ra'u Einecha Haotod V'hamavtim Hagdolim Hahem Lunatan Adonai Lachem Lev Ladat Ve'inayim Lirod V'Znayim Lishma Ad Hayom Hazeh Baulich Etchem 40 Shana Bamidbar Lo Balu Salmotechem Me Alechem Lo Na'alcha Lo Valta Me Al Raglecha Lechem Lo Achaltem Be'ayin V'Shecher Lo Shtitem Leman Te'edu Ki Ani Adonai Elohechem Vatavo'u El Makom Hazeh Vayitzei Sichon Melech Heshbon V'yag Melech HaBashan Likratenu La Milchama V'anakem V'anikach Et Artzam V'nitna L'nachala Lar Uveni V'la Gadi V'la Chatzi Shevet Hamnashi Ushmartem Et Divrei Habrid Hazot Ushmartem Divrei Habrid Hazot Vasitem Otam Leman Taskilu Ekol Asher Tasun. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Lanu Et Torah Temet V'chayei Olam Timtan B'Sokenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. We rise for the Chatzi Kaddish. Berach Vatem Rabbi Tzavkav Karach Havalei Berach Kol HaKorim Asher Aluhem Lechon Makam L'Chtorah V'Cheshavah V'Chazeh Kadosh Baruch Hu Yibrach Atam V'Mishpachatam Yishlach V'Chavat Tzachah V'Chol Ma'aseidehem V'Kol Yishlachehem V'Nomar Amen. Amen. Yigdal V'Yikadash Shemei Rabbah. Amen. V'Yama Divrach Erutei V'Yamlich Malchutei. V'chayei Chonov Yomei Chonov Chayei Dechol Beit Yisrael V'Gala V'Gala V'Zman Kariv. Amen. Yeshmer Rabba Mevorach Olam Le'om Haya Yitbarach Yitbarach V'Yishtabach V'Yitpar V'Jamami Naseh V'Yithadar V'Yitalev V'Yithalal Shmei D'Kudsha Berichum V'Yitlam Mikol Berchata V'Shirata Tush Bechata V'Nechemata Namiran V'Olma Amen. And now we will call upon our bat mitzvah. Tamad, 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 Abakona bat hamitzvah, Tikva, Bataniyahu hanavanat etel, Mafkira chiski. Is your mic on? Okay. Baruch Adonai Hamvarah. Baruch Adonai Barach Le'olam Vahed. Baruch Adonai Hamvarah Le'olam Vad.
asher bahar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato, Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. V'tavo'u el hamakom hazeh, v'yetzei Sihon melech Heshbon, ve'og melech habasha likratenu, v'milhama v'nakem, v'nika et artzam, v'nitna lenahala, laruvonim v'lagadi, v'lahatzi shevet hamanashi, ushmartem et divrei habrit hazot, va'asitem otam, leman taskilu et kol asher ta'asun. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torat emet, v'hayei olam nata b'toheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Mi sheberach avten b'tzak v'yachov, Sarah Rivka Rachav Leah, yivarech et tikva badel Yachwana ve'anat etel, she'agia lemitzvah v'alit, ve'alta likvod ha'makom likvod ha'shabbat, ולכבוד התורה, הקדוש ברוך הוא ישברך ויחנך, וכונן את ליבה לחיות שלמה עם אדוני אלוהיך, להגות בתורתו ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיה, יזכו הוריך לגדלה לתורה וחופה ומעשים טובים, ותמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים בידם, ונאמר אמן. May the one who blessed our ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob, Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah, bless Willow, who has come today for an aliyah upon reaching the age of mitzvot with reverence for God and Torah and Shabbat. May the Kadosh Baruch Hu, the Holy One, protect and sustain her, helping her to be wholehearted in her faith, to study Torah, fulfill with mitzvot, and to walk in God's ways. And may her parents and her grandmother rear her to maturity, guiding Willow to the blessings of Torah, Chuppah, and most importantly, a life of Ma'asim Tovim, a life of good choices. May they find favor before God and Torah. And let us all say, Amen. I think it's time for some singing. Siman tov, o mazel tov, o mazel tov, o siman tov, siman tov, o mazel tov, o mazel tov, o siman tov, siman tov, o mazel tov, o mazel tov, o siman tov. Yehelanu, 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 Uvechol Yisrael. We'll do more in a minute. Yehelanu, Yehelanu, Uvechol Yisrael. Yehelanu, Yehelanu, Uvechol Yisrael. Yehelanu, Yehelanu, Uvechol Yisrael. Okay, we got one over the. See, this plexiglass is great. We got a shield now. So we will rise for the raising and dressing of the Sefer Torah. Usual place. Vezot HaTorah asher sam Moshe lifnei bnei Yisrael al pi Adonai beyad Moshe.
I feel again, this darkness has been replaced with light. I feel again that this is a very appropriate Haftarah for this moment. Willow has been working sometimes in the dark, it feels like. We haven't been able to do things in the way we always have. We've had to innovate and just work a little bit harder because we couldn't sit one in front of the other, but had to do this over the computer. And the work that Maureen and Willow have done, the work that Willow has done with her grandmother, every single day she was practicing, preparing for this day. And the discipline that she showed in this time is very powerful. And I see that in this Haftarah, this recognition that after darkness there is light. There is hope. There is joy. And today, yes, it's a little different. We're sitting farther apart. We're wearing masks. But today is a celebration, a day of great joy. And this Haftarah of consolation, of reconciliation, fits exactly in that. So, Willow, you'll do the blessings and lead us in the Haftarah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bahar b'nvi'im tovim v'ratza v'divreihem hane'emarim be'emet. Baruch atah Adonai haboher b'torah uv'Moshe avdo uv'Yisrael amo uv'Invyeh hamet v'tzedek. Ku mi ori kiva orech ukvod Adonai alayich sarah ki hine hahoshe yehase eretz ba'arafel le'umim ve'alayich yizrach Adonai ukvodo alayich yira'eh behalhu goyim le'orech umlahim le'nogas arhech se'isavi ve'nayech or'i kulam nikbesu va'ula ba'nayech merahok yavo'u uvnotayech od sod te'amana az tir'i v'nahart ufahad v'rahav levavech ki yehafech alayech hamon yam hail goyim yavo'u lach shifat gemalim tahasef bichrei midyan ve'efa kulam mishva yavo'u zahav urona yisa'u utilot Adonai yivaseru Koltzon kedar yakav sula egle nevayot yashartuna ya'alu aratzon mitzbehi uveit tifarti afaer me eleka avta ufena vahayonim el aruvotehem kili im yakavu ve'aniyot tarshish berishona lehavi banayach merahok kasvam uzhavam itam l'shem Adonai Elohayech v'likdosh Yisrael ki fe'ara uvenu b'nei nehar hamotayech umahehem yashartuna ki behitzvi hikitich uvirtzoni rihamtich ufithu she'arayech tamid yomam v'layla lo yasageru lehavi elayech heil goyim umohehem nehugim ki hagoy v'hamam laha asher lo ya'avdu yovedu v'hagoyim harav yaharavu kevod halevarnon elayech yavo berosh tidhar ut ashur yachdav lefa'er mikom mikdashi umkom raglech achabed vehalhu elayech shaholach b'nei me'anayech
וישתחוו על כפות רגלייך כל מנעשייך וקראו לה עיר אדוני ציון קדוש ישראל. תחת היותך עזובה ושנואה ואין עובר ושמתי לגאון עולם משוש דור ודור. וינח לב גויים ושוד מלכים תנהי וידעת כי אני אדוני מושיע וגואלי אוויר יעקב. תחת הנחושת אביא זהב ותחת הברזל אביא כסף ותחת העצים נחושת ותחת האבנים ברזל ושמתי פקודתי שלום בנגזייך צדקה. לא יישמע עוד חמס בארצך שוד ושבר בגבולייך וקראה ישועה חומותייך ושערייך תהילה. לא יהיה לה לא יהיה לה עוד השמש לאור יומם ונגה הירח לא יאיר לה והיה לה אדוני לאור עולם ואלוהיך לתפארתך. לא יבוא עוד שמשש בירך לא יאסף כי אדוני יהיה לה לאור עולם ושלמו ימי אבלך. ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ נצר מתי מעשה ידי להתפאר. הקטון יהיה לאלף והצעיר לגוי עצום אני אדוני בעתה ההיא שנה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים צדיק בכל הדורות האל הנאמן האומר ויעשה המדבר ומקיים שכל דבריו אמת בצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו ונאמנים דבריך ודבר אחד מדבריך אהור לא ישוב ריקם כי אל מלך נאמן ורחמן אתה. ברוך אתה אדוני האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניך. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך ובמלכות בן דוד משיחך במהרה יבוא ויגל ליבנו. על כיסו לא ישב זר ולא ינהלו עוד אחרים את כבודו כי בשם קודשך נשבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה
Asher natata lanu Adonai Eloheinu Likadusha v'limenuha lehavod ultifaret. Al hakol Adonai Eloheinu Anachnu modim la umavarhim ota Yitbarach Shimha befi kol hai Tamid le'olam va'ed Baruch atah Adonai Shalom. Mekadesh HaShabbat. Amen. Asher koach. That was beautiful. So, would you like to share a few words with us? Okay. Shabbat Shalom. I'm so glad that I'm finally a woman in the Jewish community. I'm going to talk about my Haftorah and how we need God. God is very important and good because he rewards us, keeps us safe, and teaches us. I'm so excited I'm finally a teen. Thank you everyone for watching and helping me on my bat mitzvah through this wacky time. I hope I can do more mitzvahs than ever before. Anyway, let's get into the speech. In Isaiah 60 it says, "For the nation or kingdom that does not serve you shall perish." This means that if you don't serve God, you will be punished severely. On the other hand, the Haftorah says, God will reward you with gold, silver, copper, and stone. When you follow God's rules, you are rewarded. I hope if we follow the rules of social distancing, we get rewarded with the end of coronavirus. It's very important to serve God. In my Haftorah, it has kind of a happy tone. For example, this phrase, "To provide the mourners in Zion, they shall be called terebinths of victory." This shows God cherishes you and rewards you, especially when you're good, kind of like a parent. In my Haftorah, it also says, "Arise, shine, for your light has dawned. The presence of the Lord has shone upon you." I felt that light when I found my parents. I could definitely tell God was there for me then. I really like the fact that the Haftorah shows that God is always with us, because in the Haftorah it says, "Behold, the darkness shall cover the earth, and thick clouds the peoples. But upon you the Lord will shine." A lot of darkness is upon us today, with some of the police making very bad choices. Obviously, people who are protesting and are against police using unnecessary force against people with color now know it is okay to stand up for each other. Justice should be served. In Isaiah 62 it says, "Nations shall see your victory, and every king your majesty, and you shall be called by a new name which the Lord himself shall bestow." Obviously, God knows who is doing good things. That definitely shows God is always with us. Today we need a lot of good to rule out the bad. In Isaiah 64 it is written, "We have all become like an unclean thing, and all our virtues like a filthy rag. We are all withering like leaves and have sinned." This suggests that if God was not with us, we would become unclean and act like beasts. We need rules in place and someone to enforce them. If God was not with us, we would not know that what we're doing is bad, and we would not have anyone to make miracles or bring out the good in the world. Studying for my bat mitzvah during this time was very difficult. Coronavirus has made it very hard to meet with my awesome tutor, Miss Maureen. I'm also very sad that I didn't get to go to Camp Ramal this year. I was really looking forward to all the new experiences that come with being in one of the higher Edah. I don't know how the world will ever be the same. This has been a very difficult time for all of us, and I think I speak for everyone when I say, I hope this will all end soon. I'm very glad that my mom has helped me with this speech. She has pushed me to do my best every day, and I love her. My dad has been reminding me to work on my speech every day, and I love him too. I love all my family, like my Nana, my Aunt Andrea, my bubby, my cousins, and my grandma, just to name a few. Thank you so much for always being there for me, even through this rough time. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. So I think we have a few presents. So the only challenge in this moment
So I'm going to bring the presents over there. They'll be shared, but she's not actually going to take them quite yet. So you stay there. Our gift givers will come forward. Got a few things. And if you can just Willow, Willow, mazel tov to you and your family on the simcha of your bat mitzvah. I know that all who are present in the sanctuary and those watching via technology would agree that you did a stellar job this morning. It has been a privilege and a pleasure to have been your PRTT teacher for the past 5 years. On behalf of Congregation Bnai Israel Sisterhood, I am honored to present you with these candlesticks. We hope you will enjoy kindling Shabbat candles for years to come. Again, mazel tov on a job well done. Willow, as Sisterhood President, I want to say mazel tov to you and to your family and to your parents and to all of your family on this wonderful occasion. I have been asked by Men's Club to present their gift to you. And I will start out by reading a poem that was written by Alan Gross on behalf of the Mitzvah Men's Club. Willow, whether you know it or not, today you are surrounded by family and friends. There are 20 family members celebrating your bat mitzvah in this room. But your CBI family and friends are all virtually here, and they're celebrating with you and watching you on Zoom. To all of your family and friends, whether here or watching from somewhere else, we say welcome and shalom. Today, we're continuing our Mitzvah Men's Club tradition by saying congratulations with a poem. Willow, soon Election Day will be upon us, and America will have to vote for change or to stay the course. You're lucky you're not old enough to vote. You can simply mount Stanley and go ride your favorite horse. You and your parents have graced my family with your presence at our Seder. As the youngest, you and Mitchell Sorkin recite the Manish Tanah or question that number 4. You help sing the ballad of the 4 sons. One is wise, one is wicked, one is simple, and a bore. Willow attends Osceola Middle School. Your mom told me how much you like to read. Starting today, you have the obligation of a young Jewish woman, so you'll have to perform acts of loving kindness and other good deeds, other good and noble deeds. For the past 7 months, life has not been normal. It seems like we've been locked in our homes. Hopefully by next summer, the COVID situation will be over and you can return to Camp Ramad Daron. Willow, we now present you with this gift. It comes with the Mitzvah Men's Club with our love. On the occasion of your bat mitzvah, we wish you and your entire family a heartfelt mazel tov. We now present you with this leather-bound Tanakh. It comes with a warranty that's double. First, follow all God's mitzvot, and you'll never get in trouble. Second, read it and study it.
but never ever deface it. But if you should ever wear it out, the Mitzvah Men's Club will replace it. Mazel tov. One more thing. On behalf of Congregation Bnai Israel, I am pleased to present you with this certificate of Bat Mitzvah. And I believe we also have presents from Camp Ramah and youth group and a couple more. So we have a lot of love for you, even if it's not all quite in our normal way of doing things. But I have to say, one of the things that's been really special about Willow is how she's really adapted to all these adventures that we've had. So we have a whole slew of gifts for her from all the different parts of our community. And now we will rise to say a blessing for our country and the state of Israel, and then we'll return the Torah in just a moment. We're on page 148. We'll go right to the prayer for our country at the bottom of the page. Our God and God of our ancestors, we ask your blessing for our country, its government. Join with me, its leaders and advisors, all who exercise just and rightful authority. Teach them insights from your Torah that they administer all affairs of state fairly, that peace and security, happiness and prosperity, justice and freedom may forever abide in our midst. Creator of all flesh, bless all the inhabitants of our country with your spirit. You can stand there. To banish hatred and bigotry, and to safeguard the ideals and free institutions that are the pride and glory of our country. May this land under your providence be an influence for good throughout the world, uniting all people in peace and freedom, helping them to fulfill the vision of your prophet. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they experience war anymore. And let us say, Amen. Avinu Shabashamayim, So Yisrael v'Goalo, Barek et Medinat Yisrael, Reshit Tzmicha et Gulatenu. Hagen Alecha b'frat Hasdecha, Ufros Alecha Suchat Shlomecha, Ushlach Orcha v'amitcha le'rashecha, Sarecha v'atzeha, V'taknim be'etzat tova milfanecha. Hazek et yedei mignei eretz kadshenu, V'anhilem Eloheinu Yeshua, V'ateret nitzachon tatzim, V'natata shalom ba'aretz, V'simchat olam lo shveha, V'nomar, Amen. You may be seated. We turn to page 151 for Ashrei, which Willow will lead us in. Asher shvei veiteha, oja hallelu hasela. Ashrei am shekacha lo, Ashrei ha'am shadonai Elohav. Tehillah leDavid, Aramim ha'Elohai ha'melech, Ba'avar hashim ha'leolam va'ed. V'chol yom avreka, v'lo shimcha le'olam va'ed. Gadol Adonai ha'olam me'od, V'li gzulato ein heker. Dolador shabamasecha, uguratecha yagidu. Hadar kavod hodeha, V'divrei nifloteha asiha. V'zuz noratecha yomebru, ugulatcha asaprenha. Zehir of tuvha yabiu, V'sid kata yiranenu. Chanun v'rachom Adonai, erech apayim ugul hased. Tov Adonai lakol, V'rahama v'kol masav. Chasi. Kevod malhuta yomeru, Ugvurata yidaberu. Lo di'alim le'am grotav, v'kvod adar malchutaho. Malhuta malhut kol olamim, Umam shalta bechol dor vador. Somech Adonai l'chol hanoflim, v'zochef l'chol hakufim. Ene kol eloha yasaberu, Ve'ata noten lehem et achlam beito. Poteach et yadecha, u'matzvi l'chol eratzon. Tzadik Adonai bechol derahav, V'hasid bechol masav. Karov Adonai l'chol korav, l'chol asher yikaru v'yamet. Ritzon yureyav yaseh, Ve'et shavatam mishma v'yashim. Mer Adonai l'chol hav. Tehillat Adonai yedaber pi, V'varech kol besar shem kat sholei olam va'ed.
ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. Hallelujah. We rise to return the Torah to the Ark, page 153. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו. הודו ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל, עם קרובו. הללויה, הללויה, מזמור לדוד. הבו לרבנים. אדוני עוזרמו ייתן יברכנו בשלום. ובנוחו יאמר שבאדוני לראות אף ישראל. כי לך טוב נתתי לכם תורתי, אל תעזבו את חיימי, למה חזיקים בה ותומכה מאושר דרכיה, דרכי נועם בכל נתיבותיה. שלום, השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. You may be seated. This week's parasha, Kitavo, includes blessings and curses. It reminds us of our own power to set our course, to chart our own journeys. It teaches us that there are consequences to our actions, that we have control in our own lives. And so it seems a very appropriate parsha to celebrate a bat mitzvah, a time when a young woman accepts the mitzvot, accepts the responsibilities of the brit, of the covenant. Interestingly, though, it opens with a Thanksgiving ritual. In the time of the temple, Shavuot was an agricultural holiday, much more than a celebration of Torah that we see it as today. It was called the Feast of Bikurim, the first fruits, and people from all across the land of Israel would take the 7 species, the wheat, the barley, the grapes, the figs, the pomegranates, the olives, and the dates. And they would bring them to the temple and share them with the priests, the Kohanim, and they would recite a prayer that opened, Arami Oved Avi. My father was a wandering Aramean. He went down to Egypt with meager numbers and sojourned there, but there he became a great and populous nation. I'll skip ahead. The Lord freed us from Egypt with a mighty hand, with an outstretched arm and awesome power, and by signs and wonders. God brought us to this land and gave it to us, a land flowing with milk and honey, Eretz Zavat Chalav Udavash. And I now bring the first fruits of the soil which you, O Lord, have given me. And after reciting those words, the next person would come forward, over and over and over again. And in some ways, it seems, in some communities, that bar and bat mitzvah are that ritualized. Week after week, young men and women come forward. They recite the Haftorah, and it's time for the next family. But there's something special in our community. We're really blessed to get to know our young people. And Maureen has been working so hard with Willow for months. Willow's been practicing at home, calling her grandmother every day. And in so many ways, Willow is a child of this congregation. She's been part of our family, really since the very beginning.
and that everyone in this room, everyone that's watching, has seen her grow into the kind, intelligent, strong young woman that stands before us today. We know that for Willow, today is not the end of the journey, but the beginning. She's recited the sacred words, she's practiced and practiced and practiced, and she accepts the Torah as a vital, living dugma, an example for her life. Getting to this day wasn't easy. Like the farmers of old bringing those bikurim to the temple, the journey was not always straightforward. We couldn't have imagined a global pandemic transitioning worship and lessons online, and yet she responded with a strong hand and an outstretched arm. She put her hand out and said, "Come with me." And together, we've gone on this journey. She wanted to ensure that today was a celebration no matter what. Today is a celebration of her first fruits, her bikurim. Today we acknowledge that she takes responsibility for her Jewish life. And it's not just her parents encouraging her to live a Jewish life, but the recognition and desire to find meaning and hope through our shared faith. So I'm going to ask you to come 6 feet away over here. Normally I like to go and put my hands on the shoulders, put your hands on the head, and give a blessing, but over there. Your name is Hope, Tikva. And like our beloved Israel, you were a hope and a dream in your parents' hearts until you became a part of their life. You have brought blessing to all those around you with your passion and your drive and your spirit. You live a life of integrity. And may you continue to speak that truth in your daily life, and may those choices you make bring blessing to you. Willow, you're someone who knows the importance of gratitude, as you shared with us this morning. And we know that as a teenager, those years can be smooth, or they can be filled with tsuris and tumult. In preparation for becoming a bat mitzvah, you showed fortitude and determination through challenging circumstances. Your determination that today was the day that God has made. You said, we're going to celebrate this day that God has made. You rejoice in it. So I have to express my appreciation that you were always prepared for our conversations, that your work on your speech did not have me pulling out my hair saying, is she going to send it to me or not? Are we going to be ready? Are we going to be ready? It was always there. I appreciate that. The years to come are a time of discovery, of proving your identity to yourself and to others. May your Jewish identity, your Jewish values be a part of those conversations each and every day as you grow. Whether you find yourself in Hillel, in USY, going on Israel experiences, celebrating at Camp Ramah, I pray that the joy of Judaism that you feel today will be with you each and every day. That your empathetic, your empathic nature will help you feel and support those around you. Willow, as you grow, know that the people in this room and the people in that little box, they share they share your love and they share your support. They're here for you. We're here not just to celebrate on this day, but on all of the days, on that journey ahead. Just like our ancestors went on their journey to reach the promised land. So we're here with you as you find your promised land. Take our hands, albeit from a distance, and embrace that heritage. Keep asking those big questions. I pray that your life will be filled only with blessing and with simcha, and when the challenges come, you'll turn them into opportunities. Shabbat shalom. Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and keep you. Ya'er Adonai panav elecha v'hunecha. May God deal kindly with you and graciously with you. Yisa Adonai panav elecha v'asem lecha shalom. May God give you favor and grant you peace. And interestingly, the concluding line of that blessing, we don't always repeat when we bless our children on Friday night, but it says, V'shamu et shmi al b'nei Yisrael v'ani avarchem. Thus, the priestly class, our community, when we say these words, when parents say these words to their children, when rabbis to the bat mitzvah, we are linking you to the God and to the people of Israel. And through that connection of God and the people of Israel, you will be blessed. So let these words be a blessing for you always. Shabbat shalom.
So now you can go sit down again. Don't sit, because we're going to all stand now. So we're all going to rise on page 155. We'll do the Chatzi Kaddish, and then begin the Amidah together on 156b. Yitkana Shmer Abba. Amen. Be'alma nivra kirotei ve'amlich malchutei. Be'chai chor v'yomei chor v'chai Israel. Bagalav izman karev imru amen. Yesh merava mevarach. Le'olam le'olmei almaya yitbarach. Yitbarach v'shabach v'yitbar v'yitbar v'naseh. V'tadar v'yitalef v'yitalal. Shmeri gunesha Merechu. Le'ela minkom begata v'shirata. Tush begata v'negamata. Damira me'alma v'imru amen. Adonai tzafatai tiftach kofi agid tehilatecha. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu Elohei Abraham, Elohei Yitzhak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor v'Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, V'Konei HaKol, V'Zocher Hasdei Avot, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר ופוקד מושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד צרה. אתה גיבור לעולם אדוני מחיי מתים אתה רב להושיע. מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומן המלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה. ולמען אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיה המתים. נריסה ונקשה כסוסי עשר וקודש, המקשים שם כתוב וקרא זהו זה ויאמר. נריצך ונהקישך כזאת ציח שרפי קודש, המקדישים גם בקודש, ככתוב בנביאך, בגר זהר זה ויאמר. קדוש, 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו. הם מקבלים לבת המברוק יומהו. כבודו מלא עולם, משאר טוב שואלים זה לזה. איים מקום כבודו, לעומתם ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומו הוא יפם ברחמים, ויחונם המייחדים שמו. ערב הבוקר בכל יום תמיד, פעמיים יבוא שמה אומרים, שמע ישראל אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הוא אלוהינו,
Malkeinu Moshienu. Behu Yashmin Merchamav Sheni Lene Kol Chayli Olachem Lelohim. Ani Adonai Elohechem. Udivrei Chodshecha Katuv Neimor. Yimloch Adonai Olam Eloi Yitzion Ledor Vador Hallelujah. Ledor Vador Nagid Golecha Ulenetzach Netzakim Kinusarcha Nakdish V'shivchacha Eloheinu Mipinu Leyamush Lelamed Ki HaMelech Kadosh V'Kadosh Ata Baruch Atah Adonai El HaKadosh. Amen. Tikam Tasharat Kumatecha Tevit Poshem Tzedrin Nasecha Amen. Kabadim Chadot. Az Misinai Teva Alecha. Crazy of Smack Vetenu. Hamish Panim Golam Shatel Henu Misim Khala Tzena Vetenu. Sorry much better than Sam Nakmin Alecha. Not me much nicer than Son of Shabbat and Shabbat of Hamid and his call. Yes, Mekum as Hashem Shabbat. No Katano Kachin was Kata, the name of Kadesha Sabam. Imanach Nula Shadow of Tenu. Baruch atah Adonai Eloheinu Sim Shalom Tova V'Rachim V'Chesed V'Rachamim Aleinu V'Vatzecha Baruch Adonai V'Chashem Shalom. V'Tzei Shalom V'Tzei Shalom Amen. Yiratzon V'Nech L'Beteinu. Amen. Samnach Kaviyom Yiratzon V'Nech L'Beteinu. When you finish your Amidah, Kaddish Shalem, page 181. Yitkana v'yikana Hashem me'rama. Amen. Be'alma divra kinuteh v'yamlich makuteh me'gai kol v'me'galam gairu be'Yisrael. Bagala v'zman karim imruhu amen. Yesh me'rama mevorach le'olam le'almaya yitbarach. Yiparak v'shmak p'aytva mina sevita nar v'tale v'talal shmeri gunesha Brechu Le'ela minkom meganda v'shirata tush megata v'negamata damira me'alma v'imruhu amen. Titkabal son harvat chonega Yisrael kodam amon v'ishmaya v'imruhu amen. Yesh lamaraba min shmaya v'chaim aleinu v'yalko Yisrael v'imruhu amen. Ose shalom imramav v'yaseh shalom aleinu v'yalko Yisrael v'imruhu Amen. May be seated for just a moment. Page 182. En Keloheinu, en Kadoneinu, en Kemalkeinu, en Kemashienu, mi Keloheinu, mi Kadoneinu, mi Kemalkeinu, mi Kemashienu. Non el Eloheinu, non el Adoneinu, non el Memalkeinu, non el Moshienu. Baruch Eloheinu, Baruch Adoneinu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu. Atahu Eloheinu, Atahu Adoneinu, Atahu Malkeinu, Atahu
Moshienu, Atahu Shektiru, Avoteinu, Lefanecha Eketoret Hasamim. Aleinu, page 183, we rise again. Aleinu Lishabeach Ladon HaKol, Latet Gedula Liotzer Reshit, Shelo Asanu Kuye Haratzot, Velo Samanu Kimishpekot Adama, Shelo Samel Keinu Kahem, Vegor Aleinu Kechol Hamonham, Vanachnu Korim, Umishtachavim Umodim, Lefnei Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. V'nemar Adonai lemelech al kol haaretz, bayom hahu yeh Adonai echad, Shema echad. You may be seated. We remember this week Harriet Swibble, Oscar Davis, Sally Rothstein, Jacob Kleinberger, Albert Colin, Jeanette Davis Diamond, Ethel Wadowski, Jacob Whitner, Yehezkel Gershuni, Constance Lazarus, Clara Milkman, Irving Obnetsky, Ruth Human, Maurice Leo Diamond, Rose Burdoff, Hilda Shapiro, Barry Augenbraun, Bessie Silverman, Matilda Gallant, Sam Borrell, Max Cohen, Bernard Shapiro, Esther Lachter, Ruben Rubenstein, David Fivalent, Natalie Wien. In their memory, we praise God's name. Yitzgadal, V'yitkadash, Shemei Rabbah, V'yalma, Divrach, Chirutei, V'yamlech Malchutei, B'chayechon, V'yamechon, V'chayei Dechol Beit Yisrael, B'agala, V'zman Kariv, V'yimru, Amen. Shemei Rabbah Mevorach, Leolam, Elomei Almaya. Yitbarach, V'yishtabach, V'yitpa'ar, V'ytromam, V'yitnasei, V'yitadar, V'yitaleh, V'yitalal, Shmei Dekudsha, B'rechu. La'ela, Min Kol, Birchata, V'shirata, Tushbechata, V'nechemata, Damaran, V'yalma, V'yimru, Amen. Yehei Shlama Rabba Min Shemaya, V'chaim Aleinu, V'yal Kol Yisrael, V'yimru, Amen. Oseh Shalom, B'romav, V'yaseh Shalom, Aleinu, V'yal Kol Yisrael, V'yimru, Amen. So my announcements are brief. Tomorrow and Monday, our morning minyan will be at 9 a.m. Monday is Labor Day, so I remind you, if you are seeing people, don't forget your mask, and please take care and be safe. We wish Mazel Tov